Tout va bien, Alice. Rien de plus qu'un rêve. Ce n'est pas un cauchemar, mais un souvenir. Et il me rend malade. Oui, parfait. Détends-toi. Encore. Tu flottes. Tout s'efface. Tout part. Je suis en enfer. Oublie-les. Efface ce souvenir. Il est encombrant. Laisse-le. Va vers tes merveilles. Impossible. Prise au piège. Du passé. Sergent, cette fille est blessée. Appelez un docteur. Est-ce qu'elle va survivre? Alice, oublie cette illusion. Oublie-la. Retourne aux merveilles. Je ne veux pas, docteur. Mes merveilles sont mortes. Éparpillées. Ce que tu veux n'a pas d'importance. Bien, Alice, où es-tu? Je navigue avec un ami. Je suis différente. J'ai changé. C'est très bien. Ton premier pas sur le chemin de l'oubli. Que se passe-t-il? Êtes-vous fou? Insolente, Lapin? c'est curieux. Que fait-il ici? Est-ce que vous m'entendez? Le voilà. Un monstre! Un poison! Il veut ma mort! Ce pays est en ruine! Comme mon esprit! Oublie-le, Alice. Plus de rêve. Au signal, réveille-toi. Bien, Alice. Tout va mieux, n'est-ce pas? J'ai un marteau pilon dans la tête et dans la poitrine. C'est normal, Alice. L'oubli n'est pas gratuit. Les souvenirs me rendent malade. Je Te voudrais... rappeler autre chose. Je veux oublier. J'en ai assez d'être seule, prisonnière de mon maudit passé. Tu seras libre, Alice. Les souvenirs nous enchaînent plus qu'ils ne nous libèrent. Vous l'avez dit tant de fois et... Et je te le répète, il faut payer pour pouvoir oublier. Bien. Avant notre séance, va donc chercher ces cachets chez l'apothicaire. Très bien, docteur. À mon tour d'oublier, Alice. Bien. Charlie, ton père a été pendu pour avoir tué ta pauvre mère qui te battait. Il faut oublier tout ça. Veux-tu? Plus de passé, Charlie. Oublie ce taudis infâme, oublie ta famille. Elle n'a jamais existé. Tout va bien, Charlie. Vois-tu? Détends-toi. Écoute. C'est fini. Oli m'a pincé. Ça réveille. Les cabinets refoulent. Plus que ta chambre. Le docteur, il est bon, il t'a guéri, toi? Pas pour l'instant. En phase terminale. Toujours à pleurnicher. Je ne pleure pas sans raison. Et toi? Sans mère, sans relation, une orpheline.
Monsieur Payne dit que l'on n'est jamais mieux que chez soi. Mais sans mes dessins et cette photographie, on se croirait dans ma chambre d'hôpital. Chouchou du docteur. Elle est bonne pour l'asile. Je mange mon chapeau si elle est saine. Sa famille est morte. Qui en voudrait? Un autre jour? Un autre rêve peut-être? Ah, j'en ai plein le dos de tout ça. Le travail, c'est la santé, ou thèse. Bah, par ici, Nils, fais le tour. Le bruit est tel qu'on s'entend plus penser. Donne-moi des détails. Surtout derrière. Tu aimes Boccherini, petite? Ou alors Paganini? Elle travaille? Et ses dents? Trop bonne pour nous voir? Elle n'approche pas. Déteste les gens. Bah, qui aime ça, hein? Jamais fessé? Si, souvent. Le train du marchand de sable lève les voiles, ses sièges douillés et ses roues en étoiles. Vite, mes petits, ne craignez rien, l'homme dans la lune est le mécanicien. Va-t'en, gamine. Fous le camp. Fromage, c'est aussi. C'est indécent. Indécent n'est pas le mot, Jake. Mais les prix sont exagérés, c'est vrai. Non mais tu plaisantes, j'espère. Servir du fromage à table est devenu impossible. Ils peuvent-ils bien venir Quand même, ils sont un peu forts. Petit chat, minou minou, n'aie pas peur. Corrigez-le, pour de bon. Bon, où est passé ce chat? Tu veux du boulot? Marre de tes couches? Vaut mieux ça qu'être la souillon de l'orphelinat. Tu pourrais soulager les gens, rendre heureux, pendant au moins 10 minutes. Excusez-moi, vous m'avez l'air plein de talent. Très bien, allez au diable, je suis trop cher pour vous, pauvre type. Il faut croire que j'aime suivre les boules de poils dans leur tanière. C'est peut-être bizarre.
jarretière. Alice Liddell. Toujours dans la misère? Miss Witless. Bonjour. Les misérables se croisent. Vous êtes toute seule? Vous semblez pâle, ma chère. Vous vous sentez bien? Pas vraiment. Venez chez moi, vous verrez mes oiseaux. Magnifiques, comme vous. Je ne crois pas. Notre dernière visite m'a coûté plusieurs livres. Je pourrais pourtant bien me rappeler de votre lapin. Toujours folle. C'est pas étonnant. Elle a vu les siens grillés vivants, comme des marrons. 10 ans à l'asile de Rutledge, c'est du temps perdu pour tout le monde. Le docteur Bumby ne fera guère mieux. Toujours les mêmes questions. L'incendie, ses souvenirs, oh, quel ennui. Je mérite bien sa gratitude, non? Qui donc l'a habillée? Qui donc l'a placée chez Bumby? Où serait-elle sans moi? Dans la rue, avant de ses fesses? Au moins, elle aime mes pigeons. Elle m'a déjà lâché une pièce ou deux. Mais ce que je sais vaut bien plus. C'est un secret, n'est-ce pas? Elle a dit, ils sont morts par ma faute. J'ai rien pu faire. Le silence est d'or, mais le mien vaut moins. Je sais me taire, vraiment. Pas comme sa nourrice, cette putain. Ou leur ami juriste Radcliffe, qui lui a pris son stupide lapin. Plus un sou. Je l'ai prévenue que je la dénoncerais à la police si elle ne se montrait pas plus généreuse avec moi. Elle ne cesse de gémir et se plaindre. Des jours qu'elle se souvient plus de son nom d'après ce qu'on m'a dit. Infirmière, voulez-vous me blesser en me renvoyant à l'hôpital? Ne me tentez pas. Je vous troquerai bien contre un verre, vous savez. J'ai si soif que je boirai dans la canine. Magnifique. Vois donc comme tes merveilles. Sa famille est morte. Rien plus qu'un verre. Pollution. Corruption. Quel épuisant voyage. J'ai pu ce mépris, oui, ce qu'elle est devenue. Au moins, cet endroit me rappelle quelque chose. Il était grand temps, Liddell. Maudit chat. Ne me cherche pas trop. Je suis un peu à bout. Parfait. Quand tu n'es pas au bout, tu prends beaucoup trop de place. Ça ne m'aide pas. Mais tu sais que je peux. Je sais me faire peur, toute seule, ne t'en fais pas. J'espérais échapper à tout cela. N'espère pas trop. Cet endroit a quelque peu changé, Alice. Raide comme sa justice. Très dangereux. Reste bien sur tes gardes.
Tu es française, Alice, c'est sûr. Une vraie grenouille. Si tu sautes encore de la table, tu vas me faire mourir, Alice. Tu es beaucoup trop imprudente, ma petite chérie. La manite tue-mouche, Alice, est un champignon dangereux, d'une belle apparence, mais venimeux. J'ai déjà pris ce chemin par le trou de la série. Même si l'on n'a pas de costume de bain, le plongeon me semble inévitable. Oh non! Je réduis dans la potion! Vais-je disparaître? Bientôt, mais plus terre à terre, tu pourras voir des choses qui autrement seraient invisibles à la grande toi-même. Ah! Je comprends. Enfin, l'arbre voit la forêt, mais pas ses propres branches. Finalement, la taille n'est qu'une question de point de vue. Oh, comme elle a rétréci, si petite, elle n'est plus rien qu'un rat dans son trou. Je ne me suis jamais autant amusée qu'au toboggan à Hyde Park. Papa te montrera, Alice.